Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Revalina Jasmine. Nah, sekarang kita akan melihat alam sekitar. Ya, hari begitu terik, panas. Seperti biasa, ini ada kita jalan-jalan di lingkungan rumah. Di sini burung berkicauan. Rame. Rame. Mau lari ke melangkah satu langkah. Jadi kita melanjutin lihat sini, ini ada ayam. Lanjutin lihat sini. Oh, ada pohon mangga berdiri juga. Takut. Jernih. Temboknya sudah rusak. Ini aku pernah masuk di sini tuh jadi. Dan di sana itu sawah juga. Terus di sana itu sawah, ada stasiun tua. Ini ada bunga mawar cantik, kita mau foto bunga mawarnya. Ini ada bunga mawar cantik, kita mau foto bunga mawarnya. Di sini ada bunga-bunga, ada bunga jam-jaman. Aku lupa bunga ini bunga apa ya? Di sini ada bunga-bunga, ada bunga jam-jaman. Jadi itu stasiunnya. Ada sapinya. Takut. Dia ada taman. Tuh itu. Tuh ada burung kecil. Jadi kita mau foto dulu sekarang. Banyak awannya. Kita mau balik. Melangkah satu langkah. Ya, semuanya udah ngikutin video aku, dan jangan lupa kalian like and subscribe di channel aku. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita mau foto dulu sekarang. Ini ada bunga mawar cantik, kita mau foto bunga mawarnya.